بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз бир Аллагьны яхшы къулуну гьакъындан, 1400 йыл алда оьзюню яхшы адам деп аты чыкъгъан, гьалилангы да шону аты унутулмайгъан. О да кимдир, къардашлар? Увайсул Къарани. Увайс ал-Къарани, оьзюгер Аллагь рази болгъур. عند ذكر الصالحين, яхшы адамланы эсгерген заманда, оланы хабарларын, баракатлар тюше деп айта. Аллагьны янындан шо мажлисге рагьмат тюше, иманны нуру геле юреклеге, шолагъа ошамакъ болмакъ юреклерине тартыла. Шолар да бизин йимик адамлар эди. Мени напсым сюеген затланы шо адамныки де сюе болгъандыр. Болса да, шо адам йимик болуп мен неге болмайман? Шогъар ошама неге къаст этмеймен? إرضاء الناس, инсанланы рази этмек, адамланы рази этип болмакъ, غاية لا تدرك. Адам етишип болмайгъан цель, бары да халкъны рази этемен десенг. راجع نفسك وارض ربك. Оьзюнг напсынга къара, тергеп къара этеген ишлеринги, айтагъан сёзлеринги, وارض ربك, Аллагьынгны рази этме къара. ولا تهتم بعدها لمن أحبك أو كرهك. Ондан сонг сен инжинме, ойлашма, сени сюегенлер кёп болгъан деп де, яда сени сюймейгенлер кёп болгъан деп де. Аллагь рази болса, къалгъан зат бары да тарыкъсыз зат. Шолай адам болгъан Увайсул Къарани радияллагьу ангь. Нечик адам болгъан десенг, كان يقتات من المزابل. Адамлар артыкъ ашамлыгъын, артыкъ затын ташлагъан заманда, мусор деп, шондагъы затланы алып ашай болгъан деп айта. Ашама ярайгъан нажас зат къошулмагъан гьал тазасын алып ашай болгъан. Шогъар да уллулукъ этмей болгъан. Адамлар не сёйлей, адамлар мени мысгъыллар деп къарамай болгъан. ويكتسي منها. Адамлар ташлагъан опуракъланы да алып, бир де уллулукъ этмей гие болгъан. Бу юрекге къарагъыз, къардашлар. فنبحه يوما كلب. Бир гюн шолай адамлар ташлагъан ашны алып ашама айлана турагъан заманда, ит гьаплагъан дей бугъар. فقال له أويس. Бу Увайсул Къарани о итге айтгъан: كل مما يليك وأنا آكل مما يليني ولا تنبحني. Сен сени алдынгдагъы затны аша деген итге. Мен мени алдымдагъы затны ашайман, магъа гьаплама деген. فإن جزت على الصراط. Эгер мен сират кёпюрден оьтсем, فأنا خير منك, мен сенден яхшыман, неге гьаплайсан магъа деген. Мен сират кёпюрден оьтсем деген. Шу итге де уллулукъ этмей болгъан. وإلا فأنت خير مني. Амма сират кёпюрден мен оьтмесем, сен менден яхшысан дей болгъан итге. Озокъда, яхшы. Ит оьлдю, битди. Огъар жагьаннам ёкъ. Амма инсан яман юрюп, сират кёпюрден оьтмесе, огъар жагьаннам бар, Аллагь сакъласын. Къайсы яхшы болажакъ да? وكان أهله يقولون. Шу Увайсгъа айта болгъан ювукълары, гьатта лап ювукълары: مجنون, башдан гетген адам. Гьатта бириси ювукълары пешемей болгъан муну дей. Мысгъыллай болгъан. Яшлар оюнлар эте болгъан бугъар. Ташлар атыша болгъан деп айта. Амма, къардашлар, бир заманда да адамны опурагъына къарап гьукму этме ярамай. Адам арив гийинген деп де огъар гёре абур берме де ярамай. Муну гьакъындан хабарлай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу Пайхаммарны гёрмеген Увайсул Къарани. Ва Пайхаммар да гёрмеген муну. Асгьабаланы гёрген адам. Масала, нечик бола, бир адам оьзюню атасын гёрген, уллу атасын гёрмеген. Шолай Пайхаммарны гёрмеген, Пайхаммарны гёргенлени гёрген. Бугъар айтыла табиий дей. Асгьаба деп айтмай, табиин дей. Муну гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларына, бирлерине сёйлеген. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёйлеп бола ону гьакъындан, гёрмеген адамны гьакъындан? Муну гийинеген гийимин айтгъан. Шулай гийинеген адам бар. Шулай опурагъы бар. Шулай тюсю, тюгюню тюсю, чархыны тюсю, шулай авруву бар, шулай къылыкълы адам деп бар затын хабарлагъан бир-эки асгьабасына. Гьали гелейик о хабаргъа. Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айтды бир керен. Инналлагьа азза ва жалла, Аллагьу Таала, югьиббу мин халкъигьи ал-аткъия, оьзюню яратгъан халкъны арасында Аллагьдан къоркъагъан адамны сюе. Нечик Аллагьдан къоркъагъан адам? Бирев гьарам затны этеген затны сен де этип боласан. Ондан бир еринг де осал тюгюл. Но сен Аллагьдан къоркъуп къоясан шону. Болмайгъанлыгъынга къоймайсан. А о адам къоркъмай шо Аллагьдан. Аллагьу Тааладан къоркъагъанланы сюе. Ал-асфия, ал-ахфия, яшыртгъын, адамлар да билмей шону. Ал-абрия, таза адамланы. Аш-шиасата руусигьим, башлары да тюклерин тарама заманы да ёкъ, тарамайгъан адамлар. Ал-мугъаббарати вужугьугьим, бетлери чанг батгъан. Ал-хамсату бутунигьим, къурсакълары ач болгъан деп айта. Шолай адамны гёрсек, шону биз пешемей къойма болабыз. Аллагьу Таала шолай адамны да сюе деп айта. Ондан англата уллулукъ этме ярамайгъанны билмейсен, о адам Аллагьны валиси болуп къалып бола. Аллазина иза стаъзану, нечик адамланы деп айта Аллагьу Таала. Алай адамлар шолар пачалагъа, гьакимлеге барып данг этсе, гирме сюйсе, изну бермейген адамлар деп айта. Шончакъы да простой. Эгер бир арив къызъяшланы тилеме барса, къызын бермейген адам. Эгер адамлар да ёкъ болса, шону ахтарма, я, палан адам бар эди, къайда шо деп ахтарма да ахтармайгъан адам. Ахтарылмай. Гьатта адам арагъа гелсе, оллагь, муна гьана гелди палан адам деп, бир бай адамман, гьакимман къаршылагъандай, шону гелгенинден аварасы болмай. Гелдими, гетдими. Ва ин мариду, авруса, гёрме де бармай бирев де. Оьлсе, ва шо палан адам оьлюп къалгъан деп алгъасап, шону жаназасына да бармай. Шолай адамлар бар деп айта. Аллагьу Таала оьзлени кёп сюеген. Сени йимик ва мени йимик адамланы мингден артыкъ болагъан Аллагьны алдында. Гёрдюгюз, Пайхаммар алайгьиссалам бир адамланы гьакъындан хабарлады. Асгьабалар не эте о заман? Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, къайда дагъы олай адам, бизге бирин сама гёрсетсенг, кайфа лана, биз айтсанг деген. Къал, о заман айтгъан, Увайсул Къарани деген адам деген. О заман асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, недир Увайсул Къарани?» – деген. Къал, о заман айтгъан: «Ашгьалу зу сугьубатин», – деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай, шулай адам, тюклери къызыл, арыкъ, генг инбашлары булан, орта бойлу, оьзюню сакъалы тёшюне тюшюп тура дей, шу эниш этип. Гёзлери булан оьзю сужда этеген ерге къарай. Онг къолун сол къолуну уьстюне салгъан. Ябки ала нафсигьи, даим оьзю оьзюгер йылап тура. Адамлар багьа бермей. Оьзюню юн шарбары да, юн гёйлеги де бар. Мажгьулун фи агьлил арди, адамлар ону ер юзюнде билмей о адамны, шу Увайсул Къарани деген. Амма маъруфун фи агьлис сама, кёклерде, Аллагьны янында бары да малайиклер белгили ону аты. Лав акъсама алаллагьи таала ла абарра къасамагь. Эгер Аллагьу Таалагъа шо адам бир затны айтса, Аллагь ону болдура деп айта. О айтгъан зат бола. Ала ва инна тагьта манкабигьил айсари. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам айта, шону сол инбашыны тюбюнде ламъатун байда, бир акъ, бир ёлакъ бар деп айта. О акъ ёлакъда чархында бир аврув болгъан о адамны. Аллагьу Тааладан тилеген болгъан, шо авруву таягъан заманда шо бир азына ерин сама къойсун деп. Аллагьны ниъматын гёз алдына эсгере турма, гьар шо ерин гёрген заманда, «Шулай аврувум бар эди гьари мени, Аллагь мени сав этди», – деп, шо Аллагьны ниъматын эсгермек учун Аллагьдан шо затны къой деп тилеген. Къарагъыз бу адамгъа. Валлагьи, гьар бусурман адам оьзю бир къыйынлыкъгъа тюшюп, шу оьле къалгъан ерлерин тамына язып салып турса да ярай. Гьар гезик, валлагь, палан ерде оьле къалгъан эдинг, оьлген бусанг яхшы болмас эдинг, Аллагь къутгъарды, Аллагьгъа шюкюр эт, ал, эс тап деп язып салса да ярай оьзюне. Неге инсан унутуп къала? Бугъар къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлайгъанына къара бу тонкостьланы. Бу бизин динибиз герти болмагъан буса, Пайхаммар алайгьиссалам гёрюнмеген адамны йыракъдагъы оьзю де нечик бу гьалда ону айланагъан кююн видеогъа снимать этип, салай биографиясын алып гелип берген йимик нечик хабарлай. Шулай хабарлары герти болгъан йимик Пайхаммар алайгьиссаламны, къардашлар, оьлюмюбюз де герти ва гележекде жагьаннам яда женнетге баражагъыбыз да герти, Аллагьны алдында токътажагъыбыз да герти, къардашлар. Огъар юрекге шеклик геле алмасын. «Ала ва иннагьу», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, ону гьакъындан гьалда хабарлай. Къыямат гюн болгъан заманда адамлагъа айтажакъ: «Гиригиз женнетге», — деп. Шо Увайсге айтажакъ отдельно, айрыча: «Токъта, сен шапаатлыкъ эт», — деп айтар. Ай, биревлеге гюнагьларындан гечмекни тилеп, шолагъа яхшылыкълар берип, женнетге гийир деген. Ва Аллагьу Таала шо адамны себебинден Рабиат ва Мудр деген бир уллу эки тайпа бар къавум арапларда. Шоланы санавуча халкъны женнетге гийирежек деген. Сонг айта: «Я Умар ва я Али». Умар асгьабагъа да, Али асгьабагъа да хабарлай муну. «Гьей Умар, гьей Али, иза антума алфайтумагь, сиз эгер шону булан жыйыла алсагъыз бир ерге, шо адам булан, фатлуба илайгьи, сиз экигиз де шондан талап этигиз, тилегиз, о сизден гечмекни тилесин», — деген. Я, Умар асгьабадан сыйлы адам бармы? Эгер менден сонг пайхаммар бола буса, Умар асгьаба пайхаммар болур эди дей болгъан бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Болса да, шо адамны бир айрыча бир къылыкълары болгъан, шондан тилесин деген. Бу англатмай Умар асгьабадан артыкъ сыйлы деп о. Умар асгьаба однозначно, Абубакар, Умар асгьаба, дёрт де халифа сыйлы. Но шо адамны да айрыча оьзюню бир хас заты бар. Дуасына Аллагь жавап бере. Сизден ва Аллагь гечер деген, экигизден де, сиз тилесегиз деген. Гьали къара, битди булай. Фамакаса ятлубанигьи ашра синин. Умар асгьаба да, Али асгьаба да шо адамны, Увайсул Къарани деген адамны излей туруп, ахтара туруп, 10 йыл къалгъан деп айта. Гьалиги передачалар болмагъан, адам излеп табагъан. 10 йыл. Мундан не англашыла? Бир тайпа адамлар, я, борч тюгюл чю, сюннет о, башгъа ону этмесек де ярай деп. Олар борч этмеген чи ону. Тапсагъыз, тилерсиз деген. 10 йыл тилеп излеген шо адамдан бир керен оьзюне дуа этмек учун. Дуа этдирмек учун. Фаламма кана фи ахири сана. Умар асгьаба дюньядан гетеген йыл болгъан заманда, ахырынчы йыл, шо оьлгенче, оьлеген йылда, баягъы тавуп болмайгъанына, шо адамны тапмай дюньядан гетип барагъанына къыйналып, бир гюн тавгъа минип къычыргъан. Аби Къубайс деген тавгъа. Я агьла Йемен! Гьей, Йеменни агьлулары, Йемен деген ерде болгъан о адам. Шондан деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Сизин арагъызда Увайс деген гиши бармы деген. Факъама шайхун кабир, бир уллу гиши, узун сакъалы булан айтгъан: «Я, биз билмейбиз Увайс деген адамны», — деген. Шону билесен дели. Но мени эркъардашымны уланы бар, огъар Увайс деп айтыла. Ону атын тутар йимик адам тюгюл, сен булай къычырып айтар йимик деген. Малы да ёкъ, аз малы да булан, сени алдынга гелер йимик адам тюгюл о деген. Шо адам бар, сен айта, Увайс деген адамны айтамысан, Увайс чы бар деген. Бизин тюелерибизни сакълай деген. Бизин арабызда лап эсгик адам деген. Ай, абур этилмейген адам. Эсгик дегенде тарыкъсыз, осал затны этеген адам тюгюл. Абуру ёкъ, эниш адам. Умар асгьаба бу айтагъан затгъа къулакъ асмады. Къайда дагъы сени шо къардашынгны уланы деп къойду. Шо бизин территорияда гьарамда бармы деген. Къала наам, бар деген. Къайда табып болабыз деген, Арапа тавда, Арак деген ерде деген. Умар асгьаба да, Али асгьаба да эшеклерине минип, алгъасай туруп бара шону гёрмеге. Къараса, бир терек тюпде намаз къыла. Эки янында тюелер де бар. Оьзлени эшеклерине байлап, огъар уьстюне барып, «Ассаламу алайка ва рагьматуллагь», — деген. «Сагъа Аллагьны саламы болсун, Аллагьны рагьмусу болсун», — деп салам берген. Увайс о салам бергенин эшитген заманда намазын енгил этип битдирген. Адамлар гелгенин билип. Намазын битдирген сонг салам берген. Саламны къайтаргъан. Гьали бу ерде намаз къылагъан адамгъа да салам берме ярайгъанын англата. Но тек намаз къылагъан адам сразу саламны къайтармай. Намазны битген сонг. Факъал, экиси де айтгъан булар, Умар асгьаб да огъар: «Манир ражулу, кимсен сен?» — деген. Къала, о гиши айтгъан: «Раъил ибил, я, мал, тюелер сакълайгъан, шу адамланы гьакъгъа тутгъан бир къойчусуман», — деген. О заман Умар асгьаб, булар экиси де сорай бугъар: «Я, биз сагъа малларынгны гьакъындан да сорамайбыз, ким тутгъан деп де сени сорамайбыз, атынгны сен кимдир?» — деп айтгъан. Гьатта оьзюню атын айтмай болгъан. Шончакъы да мен бир зат да тюгюлмен деген зат булан. Къала, о заман атын сорагъан заманда: «Мени атым Абдуллагь». Абдуллагь — Аллагьны къулу деген зат. Къала, Умар асгьаба да, Али асгьаба да, булар экиси де айтгъан бугъар: «Къад алимна, биз билебиз. Бары да Аллагьу Таала кёклердеги, ерлердеги яратгъан халкъ, барыбыз да Аллагьны къуллары экенибиз», — деген. Англагъан о не маънада айтагъанын ону. «Сени атынг, ананг ат къойгъан атынг кимдир?» — деп сорагъан. О заман о айтгъан: «Я гьазан, сиз экигиз де, — деген, — ма туридан, не зат сююп гелгенсиз магъа, шону айтыгъыз», — деген. Къал, о заман экиси де айтгъан: «Васафа лана Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны элчиси бизге бир адамны сыпатлагъан эди. Увайсал Къарани деген адамны. Факъад арафна сугьубата ва шугьула, сагъа къарап, сени тюклеринг тюсюнден, чархынгдан, гёнюнгню тюсюнден билдик сен бизге сыпатлагъан адам экенин. Но бизге бирдагъы бир зат айтгъан эди. Сол инбашынгны тюбюнде бир бармакъ чакъы ёлагъы бар деп айтды. Шону бизге баян этгенингни де сюе эдик», — дей. «Эгер шо да бар буса, сен тап шо пайхаммар айтгъан адамсан», — дей. О заман гёрсете шо оьзюню ёлагъын. Фабтадарагь, экиси де, Умар асгьаба да, Али асгьаба да шону чабып оьпме башлады деп айта. Къарагъыз, бир-бир яхшы адамланы къолунда болгъанланы мысгъыллап, биревлер сарынлар, къайдай затлар чыгъара. Умар асгьабадан сыйлы адам бармы? Пайхаммар макътагъан адамны, шону баракаты гелсин деп, алгъасап, экиси де оьпген деп. Ва къала, экиси де айтма да айтгъан: «Биз шагьатлыкъ этебиз, сен Увайсул Къаранисан. Бизге бир Аллагьдан геч деп тиле, дуа эт», — деген. «Аллагь сенден де гечсин», — деп тилеген. О заман Увайс айтгъан: «Мен биревге де айрыча дуа этмегенмен, — деген, — палан адам, палан адам деп айтып. Гьатта оьзюме де айрыча тилемегенмен бир заман, менден геч деп айтып. Но ер юзюнде бар, — деген, — бир тайпа адамлар, денгизлерде де бар, — деген. — Къарагъыз, денгизлерде де бар, ер юзюнде де бар. Муъминлер ва муъминатлар, бусурманлар, бусурман къатынгишилер, гьатта къатынгишилер де бар деп айта, яхшы дуасына жавап береген. Гёресиз, гьатта къатынгишилер дуасына жавап берилеген. Къатынгишилерден пайхаммарлар ёкъ, амма Аллагь сюйген таза вали къуллары бар, дуасына жавап береген. Факъала, экиси де айтгъан: «Сен бизге дуа этмесенг кюй ёкъ», — деген. Пайхаммар айтгъан чы, дуа этдирерсиз деп. «Бизге дуа этгенингни сюебиз», — деген. О заман айтгъан: «Гьей, экигиз де, — деген, — Аллагь сизге мени гьалымны ачды, — деген, — мен ким экенимни билдирди, — деген. — Сиз оьзюгюз гьали кимсиз, магъа ким экенигизни сизин айтыгъыз», — деген. О заман айтгъан Али радияллагьу ангьу: «Муна гьана бу Умар асгьаба, — деген, — бу бусурманланы башын тутгъан адам». Умар асгьаба айтмагъан: «Мен бусурманланы башын тутгъан адам». Къырыйындагъы адам айта: «Муна бу», — дей. «О, мен не? Аби Талипман», — деген. «Аби Талипни уланы Али асгьабаман», — деген. О заман Увайс еринден атылып тура булагъа. Абур этип: «Ассаламу алайка», буланы гьакъындан эшитген чи, гёрмесе де о. «Сагъа Аллагьны саламы болсун, муъминлени башы, рагьмусу болсун, Аллагьны баракаты болсун, сагъа да болсун, гьей Аби Талипни уланы Али», — деген. «Аллагь сизге бар яхшылыкъланы берсин, бар умматдан, шу умматны башын тутуп гьайын этегенге», — деген. Факъал, экиси де булар айтгъан: «Аллагь сагъа да яхшылыкълар болдурсун», — деп. О заман Умар асгьаба айтгъан бугъар: «Токътап тур шу ерингде, — деген. — Мен Маккагъа барып, сагъа бир харж гелтирейим, — деген. — Ва сагъа гийме опуракълар гелтирейим, — деген. — Шу ерде токътап тур», — деген. О заман о айтгъан: «Гьей, муъминлени башы, — деген, — сени де ва мени де дагъы ёлукъмакъыбыз ёкъ, — деген. — Бугюнден сонг мен сени гёрмежекмен». Сонг айтгъан: «Гьей, Умар, — деген, — не этейим сен магъа алып гелген ашама береген зат булан? Не этейим сен береген гийимликден? Сен гёрмеймисен, мени шарбарымда, уьстюме гийген затым да бар, — деген. — Къачан булар йыртыла, — деген. — Сен гёрмеймисен мачийлеримни, — деген. — Къачан буланы тозаман, бузаман, — деген. — Сен гёрмеймисен, мен 4 диргьам алгъанман олардан бу тюелени сакълайгъангъа, — деген. — Къачан оланы мен ашап битемен?» — деген. Сонг айтгъан: «Гьей, Умар, — деген, — мени де, сени де арабызда, — деген, — акъабата кауд, бир къыйын ер бар, — деген. — Масала, бир бийик тав, ла южавизугьа, шондан оьтмежек арыкъ адам, енгил адам тюгюл эсе», — деген. Гьай, уллу тавдан чыгъагъангъа, базыкъ адамгъа къолуна бир хизат да юклесе, нечик къыйын бола. Муну маънасы: къыямат гюн бар, шондан оьтмежек кёп затны жыйгъан адам бу дюньядан, деген. فأخف, болгъанча енгил эт гьар затны, Аллагь сагъа рагьму этсин», — деген. فلما سمع ذلك عمر, Умар о затны эшитген заманда, оьзюню къолун эгъатындан ерге уруп, къычыргъан: «ألا ليت عمر, адар шей болсун, Умарны анасы тапмай къойгъан буса эди, Умарны анасы айлы болмай къалгъан буса эди Умаргъа», — деп айтгъан. «ألا من يأخذها, мен мунча бусурманланы башын тутгъанман, шо да бири де тарыкъ тюгюл эди магъа, болмагъан буса эди, бирев ала буса эди шону», — деп, шолай Умар асгьаба айтгъан. Сонг айтгъан дей: «يا أمير المؤمنين, гьей муъминлени башын тутгъан адам, сен булайына багъып бар, мен булайына багъып барайым», — деп айтгъан дей. Умар асгьаба да Маккагъа гетген, дуа да этди чи, мурадына да етди, о да тюелерин гьайдап башгъа якъгъа гетген дей. Сонг тюелерин де къоюп, къайтарып Аллагьгъа ибадатгъа бакъгъан. Муна шулай адам болгъан Увайсул Къарани. Шундан кёп англама зат бар бизге, къардашлар, уллулукъ этме ярамайгъанлыгъына. Адам уллулукъ этме яраймы? Адам оьзю не затдан яратылгъан? Бир тамчыдан. Ахыры не зат болуп къайтарып, шо чирик ийис болуп яллай гюй топуракъны тюбюнде ёкъ бола. Не затгъа оьктем боласан? Къарагъыз, бу адамны гьакъындан бираз хабарлай ахырында дагъы да. Гьарам бин Гьайян деген гиши. Гьали о гетди, ёкъ болуп къаламы дагъы? Бир гюн къарасам, дей, кёлню ягъасында олтургъан бирев бар. Сагъа Аллагь ассаламны берип бугъар, сагъа Аллагь рагьмат этсин, гьей Увайс деген. Гьарам бин Гьайян деген гиши. Нечиксен сен деген. ثم خنقني, сонг, дей, мен сёйлеп болмай, шогъар сагъынмакълыгъымдан, шону сюймеклигимден магъа йылав гелди дей. Мени йылагъанымны гёрген заманда шо Увайс да йылады, магъа айтды дей: «وأنت حياك الله يا Гьарам. Сен де хош гелдинг, гьей Гьарам, Гьайянны уланы. Сен нечиксен?» — деп айтды. Ва сорама да сорады: «Сени ким магъа мунда тюзледи?» قلت, мен айтдым дей, Гьарам деген гиши: «Аллагь, Аллагь тюзледи», — деп. قال لا إله إلا الله, Увайс айтды дей, ла илагьа иллаллагьны да айтып: «سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا». Аллагьыбыз бир затны болдурма сюйсе, шону болдура деп. Сонг Гьарам айта огъар: «Я, мени атымны сен къайдан билдинг? Мени атамны атын да къайдан билдинг, гьей Увайс?» — дей. «Мен сени бугюнден алдын гёрмегенмен, сен де мени гёрмегенсен», — деген. «نبأني العليم الخبير», о заман Увайс айта: «Магъа бар затны билеген, бар затдан хабар береген Аллагь берди». Гёресиз, Аллагьны таныгъан адам бар затны таныр ва бар затны таба. Аллагьны тас этген адам бир затны да тапмажакъ. Сонг айтды дей бу сёзлени маъналарына, къарагъыз, къардашлар: «عرفت روحي روحك», — дей. «Мени ругьум сени ругьунгну билди», — деген. Экибиз де бир-бирибизге нафсларыбыз сёйлеген заманда, жаным сени таныды деген. Ажайып сёзлер. Сонг айтма да айтды дей: муъминлер бири-бирин таный деп. Ва бири-бирин Аллагь учун сюе, ёлукъмаса да, уьйлери башгъа болса да, шагьарлар арек болса да, деп айтды. قلت, мен айтдым дей, Гьарам айта огъар: «Аллагь рагьмат этгир, магъа пайхаммар айтгъан затлардан бир затны хабарла», — деп айтды дей. Сонг мен айтдым дей: «Мен пайхаммарны гёрмегенмен, — Увайс айтгъан, — ва пайхаммар булан жыйылмагъанман, атам да, анам да къурбан болсун Аллагьны элчисинден», — деп айтып, шулай сёйледи. Но мен гёрдюм пайхаммарны гёрген адамланы. «ولست», но мен сюймеймен деген, адамлагъа бир уллу къади болуп, хабарлайгъан адам болуп, муфти болмагъа сюймеймен деп айтды. Сюймеймен деген зат башгъа, а динге чакъырмайман деген зат башгъа. Юрегинде шону сюймек ёкъ. Амма динге чакъыргъан о. Биревге де неге сюймей болгъан адам бар, тюзню айтагъан саялы. О ерден англашылып ярамай, динге чакъырма ярамай деген затны. Мен нафсим шону сюймек ёкъ деген. فقلت, мен айтдым дей огъар: «Гьей къардашым, магъа Аллагьу Тааланы Къуран аятларын оху, сенден тынглайым», — деген. Гёресиз, Къуран аятлар бир-бир адамлар охуйгъан зат асары гючлю, баракаты гючлю бола Аллагьдан герти къоркъагъан адамдан. Сув чыгъа буса, таза ерден чыгъа буса, ичме сюесен арив. Нечакъы таза сув буса да, нас ерден чыгъа буса, шону ичме сюймейсен. Шолай Къуранны да бир-бир адамлар бар, асары болагъан. О заман тилегенде, «وأوصني», магъа васият эт деп тиледим дей. Мен сени Аллагь учун сюемен. О заман къолумдан тутуп айтды дей: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», — деп, Къуран аятланы охума башлады дей. Аллагьны инг де сёзю герти, пайхаммарны гьадиси де герти. «وما خلقنا السماوات والأرض» деп бир уллу Къуран аятны охума башлады дей. Кёклени, ерлени яратмагъанбыз оюнгъа, боп-бошуна деп охуду дей. Къуран аятланы охуй туруп, къагъылыкъ гелди дей шо адамгъа. Мен эсиме гелди, гьали къагъы болуп йыгъылды деп. Сонг айтды дей магъа: «يا ابن حماد, гьей Гьайянны уланы, атанг да оьлген, юшакъ, сен де оьлмеге ювукъсан, я да женнетге, я да жагьаннамгъа барарсан. Сени атанг Адам алайгьиссалам да оьлген, ананг Гьава да оьлген, пайхаммар Нугь да оьлген, Ибрагьим Аллагьны досу да оьлген, Муса Аллагь булан сёйлеген де оьлген, Давут пайхаммар да оьлген, Мугьаммат да оьлген, Абубакар да оьлген деген, радияллагьу ангьум. Умар асгьаба да оьлген деген, мени къурдашым. Ай, ёлукъгъан саялы къурдашым, къардашым деп айтгъан. О заман айтдым дей, Аллагьны рагьмусу болсун, Умар оьлмеген чи, Умар, деп айтдым дей. Я, Умар оьлмеген чи деп айтдым дей бугъар. О заман айтды дей, бала, оьлген деп айтды дей. Биз жумаларда эсгере болабыз. Шабан айдан Шабан айгъа оьлегенлени бир скобкагъа ала деп, эсигизде бармы буса. Аллагьу Таала бир-бир къулларына билдире шо йылны ичинде оьлген адамланы. Магъа Аллагьу Таала ону билдирди деген. Гертиден де шо Умар шо йыл оьлме де оьлген. Ахырынчы йылы. Сонг мен де оьлежекмен деп айтгъан, сен де оьлерсен деген. Пайхаммаргъа салават да салып, енгил кюйде дуалар да этди дей. Огъар васият да этди дей. Сени оьлюмню унутмакълыгъынг болмасын деген. Гёз юмуп, гёз ачгъынча да бир гюн де ойлашма деген. Ва адамлагъа гьар заман насигьат эт деген. Умматгъа да насигьат этген. Жамаатдан да айрылма деген. Магъа да ва оьзюнге де дуа эт деп, шунча оьзю дуасына жавап бериле буса, огъар да дуа эт деген. Сонг айтма да айтгъан, Аллагьумма, я Аллагь деген. Шу гиши, шу гелген гиши магъа айта, мени сюемен деп айтып деген. Сени учун, Аллагь учун сагъынып гелгенмен деп де айта, шу адамны бетин магъа женнетде таныт деген, ай, шапаат этмеге. Ва адхилгьу алайя дарака дарас салам. Къыямат гюн бирче жыйылма да насип эт деген. Ва дюньяда бар чагъы заман бирче бизин жый деген. Ва дюньяда шу адамны рази эт деген, оьзюгер бар затгъа рази болагъан кюйде юрек сал деген. Важъалгьу, сен берген ниъматлагъа шюкюр этеген юрек де бер деген. Биз гьали огъар ошайбыз деп гийинип, о этеген затны этген булан пайда ёкъ, онда бар юрек де болма тарыкъ. Важзигьи анна хайра жаза, бизден де бугъар яхшылыкълар къайтар деген. Сонг айтгъан бугъар да: «Ассаламу алайка ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деген. «Мен бугюнден сонг сени дагъы гёрмеймен, Аллагь сагъа рагьмат этсин», — деген. «Мен халкъ мени таныгъанны да сюймеймен, арагъа да чыкъма сюймеймен, магъа янгызлыкъ яхшы», — деген. «Адамланы арасында болса, мени кёп оюм бола. Мени дагъы сен ахтарма ва мени излеме», — деген. «Ва сен бил, — деген. — Ва сен бил, сен даим мени эсимде къалажакъ экенинги, — деген. — Мен сени гёрмесем де, сен мени гёрмесенг де. Ва магъа эсгере тур мени заманда бир оьзюнг, ва дуа да эт, — деген. — Мен де сагъа дуа этермен, ва мен де сени эсгерермен, иншааллагь», — деген. Фанталакъа. «Гьали энни сен о якъгъа бар, мен бу якъгъа барайым», — деп гетдик де шулай айрылып. «Бираз заман сени булан юрюйюм деп тиледим, — дей, — дагъы да айрылып болмай, рази болмай», — дей. Шолай йылай туруп гетдик, дей. Бир орамгъа гирип тас болду, дей. Дагъы мен ону табып да болмадым, дей. Сонг айта: «Ва ма атат алайя жумъатун», бир жума гюн де гетмеди, дей. Бир жума аралыкъ. Тюшюмде шо адамны эки керен сама гёрмей туруп, дей. Гёресиз, къардашлар, яхшы адамлар оьлсе де айрылмай. Яхшы адамлар оьлсе де айрылмай. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай яхшы адамлар булан дюньяда яшамагъа ва тюшюбюзде де шу яхшы адамлар булан болмагъа, оьлгенде де яхшы адамлар булан болмагъа магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.